iphumelele kuzo i-Song of the Year yanguba nguxolisa Khwinana. So zezo ngoma awards nam eziningenele kuzo ngoku ndanominathwa kanje nge-best street promoting artist. Aba bantu bacula phandle, aba bantu baculela abantu ezirenkini, bavuselela imiphefumulo yabantu kwiindawo like ezingathathelwa ntweni ngabantu, abantu abadlula khona beyothenga ukutya kwabo but bafike kume uAnele egeyithini ehlabelela. Anele uthetha ngokuhlabelela phandle. Anele yeyiphi yona indlela ibhetele yokupromota umusic wakho? Because why I'm saying this is i-artist ezininzi ziyakhalaza uba ii-awards zazathengwa, ii-awards zazathi, but what I've noticed is that they are counting social media to do their work. Bona bahlale ezindlini zabo. So which way is better? So ndibona ingathi bhetele nendlela yakho, but yeyiphi bani okanye uhlele caba advice into yoba the best way upromote umculo wakho is to go ebantwini, not ulinde endlini? Khe ndizothetha inyani nje bhuti wam. Udibana kwam nobhuti onke Jalamba yaba yinto enkulu kakhulu kum because of i-CD yam yatsho yakwazi udlala eradiyweni, because isikakhulu bendicula estradweni qha. But ke ngoku uThixo wandinceda wandihlanganisa naye, umculo wam wadlalwa eziradiyweni, wandixelela ebengakaculi ke yena ngoku uyacula ngoku, ebengakaculi then wandixelela wandi-advise uba my friend khawukusa ii-CD zakho eBresta. Namhlanje ii-CD zam zikhona eBresta, namhlanje ii-CD zam zikhona kwi-1 FM, kwi-Radio Tigerberg, Radio Pulpit, ii-CD zam ziyadlalwa nakhona. So le ndlela ndikhula ngayo ngoku, andisaculeli nje abantu phaa phandle, nasereyidweni iyakhala i-CD yam. Anele, ngubani okukhuthazayo like umjonga uthi